Trwa szacowanie strat po burzy. Nawałnica, która przeszła nad północnym Mazowszem w czwartek 21 czerwca, nie oszczędziła Mławy. Najwięcej szkód wyrządziła w Zabytkowym Parku Miejskim i jego sąsiedztwie. Połamała mnóstwo drzew na terenie całego miasta, z niektórych budynków zostały zdarte dachy. Straty też odnotowaliśmy w parku miejskim. Oprócz tego, że zostały zniszczone niektóre z roślin jednorocznych, zostało złamanych 6 drzew, 5 klonów i 1 modrzew. Poza roślinnością ucierpiały również elementy stałej architektury. Ze skutkami nawałnicy Straż Pożarna i firma zajmująca się pielęgnacją miejskiej zieleni walczyły wiele godzin. Przewracające się drzewa i opadające konary połamały ogrodzenia i płotki chroniące m.in. plac zabaw, ale także ogrodzenie parkowe. Cały czas jeszcze trwa porządkowanie tej przestrzeni. Oprócz drzew połamanych w parku ucierpiały także 2 klony przy ulicy Wyspiańskiego. Wiatr zerwał również dach z budynku stacji uzdatniania wody na Padlewskiego.